Ambil mobilnya tuh. Hujan deras disertai angin kencang yang terjadi sekitar pukul 3 sore mengakibatkan sebuah pohon menimpa atap bangunan Warkop Hadjianto. Tidak hanya itu, imbas dari angin kencang tersebut membuat beberapa kendaraan yang terparkir mengalami kerusakan yang cukup parah setelah tertimpa atap bangunan. Dia mengatakan tidak ada korban luka dari peristiwa tersebut dan untuk kerugian belum bisa ditaksir. Kalau korban luka tidak ada, hanya yang tadi ini ketimpa 3 mobil. 3 mobil ya? Iya, 3 mobil yang ketimpa, tapi yang lebih hanya 1 yang agak parah. Mobilnya pelanggan sih. Pelanggan ya. Dari Kendari, Hardianto, Make.TV melaporkan.